Егер де болса үмітің, атыңдай ақ келесің. Шын сүйсең маған жетесің. Бір сені ғана сүйемін, сені шын ғана күйемін. Қолым жетте сүйіпі, өзіңе ғана тиемін. Қыз үміті қиын ақ, келесін содан құйындап, жел ғана жетіп жебеді, аймала күні өтеді. Қалдың аутағы жігітім, үмітім қайда үмітім, еш адам жоқ айнала, күледі маған ай ғана, қарысып қолым сал болды, ат сауыры құм болды. Жетер еді ау жігітім, жетпесін деген жан болды, жігітке нағыз ер жүрек, жігітке нағыз көрікті, жетпесін мені қуып деп, ат емес, есеп беріпті.